Pernah nggak sih kamu lagi makan enak, tiba-tiba nggak bisa napas? Kenapa itu bisa terjadi? Tersedak terjadi karena makanan atau minuman salah masuk ke saluran napas, bukan ke kerongkongan. Di tenggorokan kita ada katup kecil bernama epiglotis yang tugasnya menutup saluran napas saat kita menelan. Tapi kalau kita makan sambil ngomong, ketawa, atau terlalu cepat, katup itu bisa kecolongan. Akibatnya, tubuh langsung refleks batuk keras buat ngeluarin benda asing itu. Sebelum lanjut, like dan follow dulu biar nggak ketinggalan fakta menarik lainnya. Jadi sebenarnya tersedak itu mekanisme pertahanan tubuh. Batuk keras itu tanda tubuh kamu lagi berusaha menyelamatkan diri. Pernah tersedak gara-gara makan apa? Tulis di komentar ya.